Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 13 tlawngkai nili zan ahcun Mizoram Lungpher khua ih raltlan pacang pakhat khua ihsin an dawi. Number 4 hawng 22 rori an kai. Lungthawh si kg 15 an kai. Kali khuapi Aungtitsa veng lal le Pyusawṭhi hotu in Tahan ah mi an suam ih ting 3000 an laksak. Georgia Atlanta ih nu pawl in CNDF ralkap pawl hrang ting 280 lenglo man bike an run leih. Kawhkarei ah vanzam in pawn 500 bom pali a thlak ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Mizoram Lungpher ih raltlan pacang pakhat khua ihsin an dawi. Chinram Thlantlang peng ihsin Mizoram Lawngtlai District Lungpher khua ih raltlan ih va beu Chin pacang pakhat cu a nungcang a ṭhat lo tuk ruangah khua ihsin kan dawi, tiah Lungpher ih khawtlang hruaitu Young Lai Association Lungpher YLA an president in a rel. Khawtlang ih an dawi suahmi pa hi Pa Bawi Hlei kum 32 mi a si ih, Thlantlang peng Tikir khua ihsin Mizoram Lungpher khua ih raltlan ih um an si. Pa Bawi Hlei hi zu a ri ringring ih zu a rit le thinglung hawi ih buai a hmang. A nufa pawl kut a thlak ringring ruangah khawtlang hruaitu YLA hnenah a nufa pawl in zualko in an hek ih khawtlang hruaitu pawl in ṭum nga hnak ih mal lo ralrin an pek cia zomi a si. Cutluk ralrinnak an pe rero cingin a nungcang ṭhin tum lo ih thinglung len le kutmi thlak zawng ih a cangvaih ṭheu ruangah tuvek ih an dawi suahsan a si, tiah khawtlang hruaitu cun a rel. Zu a rit tinten buainak a hawl ringring. A sungkua pawl parah hin kut a thlak tam tuk thlang ih a nufa pawl tla cu thi hnai tiang a suah ṭheu. Khawtlang hruaitu pawl hnenah an ra hek ih ṭum nga hnak ih mal lo a hriamnem zawngin ralrinnak kan pe zo. Sinain zianghman ah a siar duh cuang lo, a buai kelten a buai ringring thotho, tiah Lungpher YLA an president cun a rel. Raltlan pawl hi kan unau vek ngaingai in thleidang loin kan zoh. Lo thlawh pillak thu ah siseh, khawtlang rel bawl awk thu ah siseh, thleidannak kan nei lo, kanmah thawi bang ran in kan zoh. Cubangin raltlan pawl khal hin an khua an ram vek ih an ruah hi kan duh, culawngah thinnuam hnangam tein an um thei ding. Cun khawtlang hruaitu pawl ih thu khal ngai hai sehla kan duh zet, tiah YLA president cun a rel. Lungpher khua ihsi Pa Bawi Hlei an dawi suah hi tihni sun November ni 12 ah khan a si ih, Lungpher YLA cun a kiangkap khua pawl khal in rak cohlang lo dingah an theihter hai. Kan ram a buai ruangah mi khua mi ram ah ral kan tlan ih kan va tlannak hmun ah nungcang mawi lo le khawtlang hnoksak zawng, veng sung tibuai zawng ih kan va cangvai ṭheu hi cu poi ngaingai a si. A voi a tam cun kanmah bulpak lawngin tuar loin Myanmar raltlan ti zawng ih in hmer ahcun kan vai tuar thei ruangah mi mittlung tein raltlan nungcang mawi si kan tum cio kei uh. Number 4 hawng 22 an kai. India ram Mizoram State Hnahthial District Thingsai Police pawl in tihni zan ah khan number 4 tam tham zet hawng 22 rori an kai ih a neitu si an puhmi mipa pakhat khal an kai tel. November ni 21 tihni zan khuathim pek nazi 7 le a khuai hrawng ah khan Thingsai si Hnahthial lam pannak zinpi ah Thingsai Police pawl cun surprise check an rak tuah ih, Cerhlun vengthar ih khuasa Ramdinthar a kum 30 mi ih mawnmi scooter cu dinter in a sung an dap. Ramdinthar a ih mawnmi scooter sung ihsi hin number 4 hawng 22 rori an kai a si. Number 4 neitu si ih an puhmi Ramdinthar a cu The Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 dan hmangin thubuai an tuahsak ih mizan sun ah khan Hnahthial District palik zungah an kuat. Mizoram ah lungthawh si kg 15 rori an kai. Mizoram Police le Assam Rifle ṭangrual cun tuini November ni 13 zingah Assam mi vai pahnih kut ihsin methamphetamine lungthawh si kg 15 rori an kai tiah an phuang. Report an don cia ruangah Mizoram Police le Assam Rifle ṭangrual cun joint operation an nei ci ih Ngaupa ram sung ih ril thei hmuahhmuah rak dinter in an check. Cuti surprise check an tuahnak ah Rabiul Haq le Nasiruddin te run mawnmi ril thei ihsin methamphetamine hi an rak kai a si. Rabiul Haq le Nasiruddin hi Assam mi veve an si ih Barpeta khua ih khuasa si in an rel aw. Hi hnamdang mi pahnih kut ihsi an kaihmi methamphetamine lungthawh si kg 15 hi India paisa rupees in ting 4500 man hu ih ruah a si. Hi rit theih si neitu ih puhmi Rabiul Haq le Nasiruddin cu rittheihsi thawi pehparmi thubuai orhter in Saitual Police Station ah an hruai, tiah tualsung thuthang pawl in an ngan. Kali khuapi Aungtitsa venglal le Pyusawṭhi hotu in Tahan ah mi an suam ih ting 3000 an laksak. Sagaing ramṭhen Kali peng Aungtitsa venglal Aung Aung le Pyusawṭhi hotupa ṭangrual in Tahan veng ih inn pakhat an suam, tiah thei a si. November ni 8 zan ih thil thleng kha a si. Aungtitsa veng ih venglal ṭuan rerotu Aung Aung le ralhrang ralbawi Lieutenant Colonel Aung Sui fapa Pyusawṭhi hotu Aa Pawng tipa ṭangrual in Tahan veng ih palik bawi Pinsin pa ih inn an suam. Hi suamhmang pahnih hin sumfai ting 3000 in pe uh, tiah an dil ih an dil vek tein inntektei cun an pek hnuah thuneitu pawl phone cih in a zanzan in an kaihter, tiah thei a si. Venglal Aung Aung ih Mark II mawtaw in an feh ih a sungah mi pathum li hrawng an to. Kali ralkap hmun ih Lieutenant Colonel ralbawipa ih fapa Pyusawṭhi pa le a ho pawl kha an si. Mi an suam ih ting 3000 an dil. Inntektei khal in ting 3000 cu an dil vek tein an pe ih phone in thuneitu pawl hnenah report cih in an kaihter. A zanzan in an zatein an kai thluh ih thawng kum 15 thlak dingah an thu an relsak, tiah kan thei, tiin Kali khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Tuvek ih misuamtu Aungtitsa venglal Aung Aung hi ralkap in thuneihnak an lak hnu ihsin vengtin hrawh in mino pawl a kai ih ralkap ih thun dingin a hro ih paisa a dil ṭheu. Aung Aung ih ho ih an kaihmi mino hi an tam zet thlang, tiah tualsung mi pawl in an rel. Hivek ih mi torhmawh venglal Aung Aung an kai ih thubuai tumpi an orhter hi cu Aungtitsa veng a veng pum in kan lungawi nasa. Mipi dekcok ih harsat zonzaihnak pe rerotu a vun um nawn lo hi cu hna a dai suat si in a veng pum in kan hlim nasa, tiah tualsung mi pakhat cun a rel. Georgia Atlanta ih nu pawl in CNDF ralkap pawl hrang ting 280 lenglo man bike an run leih. Chin ram saklam kau laksal tum ih hun nawrtu ralhrang pawl rak kham ah nunnak thap ih sunzan a tliau phar rerotu kan paralṭha CNDF ralkap pawl hrangah tiin USA ram Georgia khuapi Atlanta ih um Chin minu ṭangrual pawl cun Myanmar ciat ting 288 an rak kuat ih CNDF ralkap paralṭha pawl hrang 125 bike paruk an lei ngah zo. CNO General Headquarter cun tuini November ni 13 ni ah sumfai ting 288 an rak don fel thu lungawi thusimnak capi thawn mipi hmuh thei in an run tarlang a si. Kawhkarei ah ralhrang vanzam in pawnzang ah bom pali a thlak. Karen ram Kawhkarei peng saklam ih Myawaddy ihsi Kawhkarei fehnak zin ṭawn ah tlangtluan ah KNLA mipi ralkap ṭangrual pawl le ralhrang pawl cu nasa takin an do aw ih ralkap council lam an dinhmun a ṭhat lo ruangah tuini November ni 13 zinglam ah khan raldo vanzam jet fighter in pawnzang ah bom pali rori an thlak, tiah thei a si. Mitute kha jet fighter in bom ṭum hnih an ra thlak. Pawnzang ah bom pali a si. Mipha le khuasung ah a tla, tiah kan thei. Ralhrang lam pawl an dinhmun a calcau deuh ruang ih ra thla an si ko. Kawhkarei saklam kau ih Naungkaing le Ṭhiphu san ah tla cun ralhrang a za tel in an thi si lawm. Kan dung ni khal kha Y-12 vanzam in bom 60 a ra thla. Tuini kha hi an dinhmun ṭha lo ah an thla ṭem in jet fighter an ko si ko. Ralhrang pawl hin Myawaddy in zin hlun lam hi lak tengteng tum in an nor ih an nor thei lo hrat ah tuvekin tlunvan ral an hmang ciamco si hi, tiah Karen ram ih ralhmai thuthang hram pakhat cun a rel. Chin Info theihkauhnak tawiten kan run ther ta ding. Leitlun ih khuapi tum bik hi ziang a si kan zum? China ram ih Nakhu khuapi hi a tum bik a si. Nakhu khuapi kauhlam hi peng in 173,953 square mile ih kau a si ih Sweden ram pumpi hnakin a tum sawn. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zarah dam rak cuh cio sehla thaizing khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang tharhlam pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info a ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.